Ayan, shout out, Pare Mi. Adto sa baryo, kay maghimo kami content. Yan si Pare Macji. Didi an waypayan. Mga gwapo niya to. Yan, yadi sa baryo. Bali, yadi an amon kuan. May ni diyan an pinagkakitaan san Barangay La Perla, Tugbo. Di ba, Padi? Yadi si Padi, oh. Shout out, Padi. Jun Dula. May paragburog man namo diyan. Say ulay ni. Pero rock. Yan, diyan mga utan. May ito na namo diyan pinagkatihaan sa La Perla. Ini nga Tugbo. Timas ini, pananom na. May ito pinagkakataan diyan, diyan ini pag manakita ini. Oh, di ba? Kadramo diyan sa namo Tugbo. Ngayon ba yun? Oh, may ini siya pinagkakitaan diyan sa Barangay La Perla. Di ba? May yan, kuan sa La Perla. Yadto si Don kuan, Don Roberto. Yadto si Don Roberto. Pakaway-kaway. Oh, si Don Roberto. An libor niya, tagyaon. Yadto nagpinamunak liwat to. Content creator. Oh. An kara, kuan, gindakdakan la ni Jasper. Oh. Vlogger. Ay, si Kuya Genie. Nagpakadi. Nagpakadi. Kuya Genie. Hey, shout out, mga amigo. Yadi si Kasuri, dumalaw, ah. Ano daw la? Timbang kita. Ay, na, waray pagpakadi. Asin, asin. Kay makadto it sa imo, kuan. Ngayon. Di siya Oo. Waray pakadi man. Mag-content kita didto. Nakaturog pa, on. Ah, nagpakadi kuno. Waray pa. Yadi si amigo. Nagre-repack siya ng ano, ng bato. Ah, bullshit. Balitaw. Asin, asin, ah. Asin. Bagaw, adi na.